Assalamualaikum sahabat Binda, selamat sore. Jumpa lagi dengan Binda Nayan. Salam menjajua, menbapa nanda turang sedina dimanapun kita berada, selalu dalam lindungan Allah, diberinya kita kesehatan dan rezeki yang lancar. Amin. Jadi sore ini, hari ini Binda wirid ya sahabat Binda di rumah. Yang saya mengaji ya sahabat Binda. Diundang anak yatim sahabat Binda. Jadi hari ini Binda wiridnya di sana ya sahabat Binda. Pas tadi ke sana sahabat Binda. Susunan pokoknya itu kan pindah. Emosi kira ini sahabat beda, hujan dia. Cara sahabat nih. Oke ya sahabat Binda, sudah selesai wirid, hujannya juga sudah reda sahabat Binda, tapi masih gerimis ya. Tadi siap wirid kita bagian cadak sahabat Binda.
Siap pembagian kita udah bisa pulang. Ada juga diundang sama anak yatim. Udah habis. Jangan ada yang nggak dapat. Anak-anak nggak dapat ya? Kasih semua. Kasih semua katanya. Oh, kasih semua. Belum. Anak-anak tuh. Sini mobil kan yang buat Main lagi. Belum. Ayo kamu dulu. Kalau kasih semua. Iya. Nenek belum? Rata-rata anak kecil pun dapat. Jadi sampai semua nggak masalah. Abang udah ibu. Berapa lagi? Bondai galak ko kasta. Jualan tempo berpin anggo. Kari rumah kita sekiran. Lagi permen. Oh. Enak enggak 2000. Kue nasara Baru kemarin saya ada rezeki mau untuk Cina. beras kartu berapa beras? Biasa ya beras 5 kilo. Kira-kira ya. Amin kan sehat, berlaku saja. Amin. Kita berpikir, kita berpikir akan berpikir. Amin. Syukur ke beras ini kan. mana nenek karya? Nenek kering. Saya minta satu kot lagi sama Bunda. Nanti kalau cuma dapat satu, nah saya jangan. Terima kasih sama Ibu. Makasih ya, Jang. Iya. Rezeki sehat terus. Amin ya Allah. Amin. Ya. Akibat angin kencang dan hujan deras hari ini ya, sahabat Binda, ada satu korban rumah yang janda tetangga Binda, yang anak yatim, sahabat Binda. Barusan saya lihat ya, ada pohon pinang yang tumbang ke dapurnya ya, sahabat Binda. Nah, terus saya pun tadi melihatnya, dapurnya itu agak peot sedikit, sahabat Binda. Itulah sampan kencangnya hari ini angin dan hujan deras, sahabat Binda. Jadi saya pun kasihan juga lah melihat bibi itu ya. Itu yang pinang itu yang ada di belakang rumah kami ya, sahabat Binda. Jadi karena dari anginnya kencang dan hujannya deras, tumbanglah pinang, dijatuhinya rumah bibi. Bibi tetangga Binda, sahabat Binda. Sahabat Binda, setelah dulu video saya hari ini, ikuti video selanjutnya, kasih dukungan dan semangat buat Binda, biar Binda makin semangat membuat video yang baru ya. Kita akhiri dengan wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujur mencuacuah menpantah kerina capek kita tadi kelah kita sehat-sehat kerina ya.
Tetap berusaha, bersyukur dan berdoa sahabat, tidak pasti indah pada waktunya. Oke, bye-bye. Thank